cuman fix karena kita sakit parah, Pak. Kamu sekarang cepat telepon dokter yang ada di Dubai. Aku bakal telepon kenalanku yang ada di Cina. Iya, Pak. Halo Yanto, anakku tiba-tiba batuk. Obat apa yang harus aku beli sekarang? Halo dokter, tolong dok, tolong. Anak saya tadi batuk parah, saya harus gimana nih sekarang dok? Tadi aku cuma kesel aja, Ma. Obatnya pipis naga, itu di mana aku bisa cari? Astaga, pipis naga, obat apaan itu? Baik dok, baik, berarti kita langsung melakukan operasi sekarang di Dubai ya dok. Baik, sekarang saya menuju Dubai sekarang ya. Operasi? Astaga, aku cuma batuk doang sekali, kok jadi operasi? Baik, berarti sekarang saya harus ke Cina untuk mencari pipis naga.